Conmigo está consentida, conmigo está consentida. Repitan conmigo. Los prejuicios musicales siempre provienen de la ignorancia. Cuando veo estos comentarios, tipo, ya estamos hartos de bloggers extranjeras, mejor regresa de tu país, yo quiero decir que para mí sería mucho mejor y más fácil llevar mi blog en mi idioma natal, en ruso, pero ya elegí vivir en México, ya vivo en México, ya tengo mi vida aquí y ya más o menos hablo español. ¿Cómo cambié mi vida? Parte 2. Entonces viajé de Bali a México y mis primeros meses fueron muy complicados. Voy a dormir en el suelo, pero pues prefiero eso a los ruidos. Y aquí voy a trabajar, ahí está mi maleta. Tú no vas a esperar que la gente pues va a dejar de pitar el claxon y dejar de hacer el ruido allá. Yo pienso que está bien de vez en cuando que alguien les recuerde que este problema sigue. De hecho, creo que aporto más que la gente que deja este tipo de comentarios. Otra de extranjeros estando aquí en México y quejándose de nuestra cultura. ¿Qué les pasa? Una vez más, México está en la boca del mundo. Ahora resulta que la lady rusa vino a quejarse de la música mexicana, llamando al huapango ruido. El huapango, hermano, un género con siglos y siglos de historia. Pero cuidado, porque lo que parece crítica demuestra algo mucho más grande. Y es que México está de moda. Todos hablan de México, todos quieren venir, todos quieren criticarlo. Así que por eso en este video vamos a analizar un par de cuestiones. Primero, vamos a ver el caso de la lady rusa. Segundo, ¿qué lugar ocupa México en el mundo? Tercero, el poder de la música mexicana, mejor dicho, de la cultura mexicana. Cuarto, México imán para los extranjeros. Últimamente se estuvo hablando mucho de esto que es la gentrificación, pero ya vamos a andar más acerca de este entramado que tenemos entre manos. Parte 5, vamos a hablar del contraste con otros países que también está ocurriendo algo similar, como por ejemplo España, que se están gentrificando los R&B. R&B, bueno, no sé cómo se pronuncia, pero me entienden. Como dice Claudia Sheinbaum, México está de moda. Así que quédate para no perderte nada. ¿Qué pasó con la lady rusa? La lady que se quejó de la música mexicana. Se trata de Natalia Popova, una influencer rusa que vive en la Ciudad de México. El 8 de agosto del 2025 publicó un video en un restaurante en el que mostraba como un músico callejero estaba tocando el violín y cantando al mismo tiempo un huapango mexicano. Conmigo está consentida, conmigo está consentida. Para los que no conocen, el huapango es un género tradicional de México que mezcla conceptos prehispánicos así también como con la música española e incluye instrumentos como la guitarra, el violín y la voz. Es una suerte de métrica que consiste en repetir una oración y también tiene ese toque de chiste, ¿no? Es como una canción que al mismo tiempo le va metiendo cosas chistosas. Como el reloj se veloz, quedan las horas volando, quedan las horas volando, como el reloj se veloz. Como el reloj se veloz, quedan las horas volando. Quedan las horas volando, como el reloj soy veloz. Me gusta tener de a dos, pa' que no me anden fallando. Cuando una me dice adiós, la otra ya está whatsappeando. Que reque, que reque, que reque, que reque. La rusa claramente no lo entendió y puso lo siguiente, cito: explíquenme por qué los músicos de Ciudad de México consideran que esto es arte y esperan un pago por este ruido. Claro, este mensaje provocó una ola de críticas en todo México y como saben, los mexicanos en las redes sociales son bravos. Muchos usuarios defendieron el valor cultural que tiene el huapango, así como también criticaron y cancelaron a esta lady rusa. Repitan conmigo. Los prejuicios musicales siempre provienen de la ignorancia.
¿Por qué provienen de la ignorancia? Porque precisamente por no entender cómo funciona un género musical, pueden empezar a burlarse de esa manera, cuando en realidad el género está bien ejecutado, está bien cantado y está bien tocado de acuerdo a sus propias convenciones. No existen criterios universales para evaluar o entender la música. La música es un fenómeno diverso y lo único que hacen ese tipo de críticas es señalar la ignorancia, los prejuicios y el poquísimo criterio que tiene la persona que lanza ese tipo de juicios. Otra de extranjeros estando aquí en México y quejándose de nuestra cultura. ¿Qué les pasa? O sea, está bien. No todo lo de una cultura te tiene que gustar, pero sí hay que respetar, ¿no? Porque esta rusa que está aquí, pues se le ocurrió decir el huapango, que es una música mexicana, una música tradicional, y es bonito, o sea, la verdad es que es muy lindo, pero pues a esta persona no le pareció y pues ya lanzó su comentario. Entonces se hizo viral por la razón equivocada. Ahora bien, ¿qué es lo que pasa? Que no nada más lo criticó porque pongan ustedes que haya dicho, pues a mí no me gusta, es ruido, ok. Pero lo hizo mientras grababa a este señor que estaba interpretando el huapango, ¿sale? Que estaba tratando de ganarse un sustento y a mí me parece que no. Qué bueno que vienen aquí, qué bueno que les gusta, qué bueno que aquí gastan, qué bueno que, digamos, echan a andar el andamiaje turístico, económico, etcétera, pero no se vale, si hay que respetar, ¿no? Entonces lo menos que podía hacer esta persona era pues respetar, ¿no? Si no le gustaba, bueno, termino de comer, das lo que estoy haciendo y me retiro. Pero bueno, ¿tú qué piensas de esto? ¿No es algo lindo? Como en México ya nos está tocando como muy seguido. ¿No va a algún otro lugar? Pues no te quejes. No te quejes y más si estás viviendo ahí, ¿sale? Listo, soy Magda García, la teacher viajera. Acuérdate que soy experta en viajes a Disney Universal, pero también armo otro tipo de viajes. Y cuídate mucho. Paz. Ya que el video alcanzó gran difusión e inclusive salió hasta en los medios de comunicación. Natalie eventualmente desactivó su cuenta de TikTok, es decir, la puso en privado. Y hasta hace poquito la volvió a poner pública, vaya a saber por qué. Después de eso subió un video alegando de que ella no pagaba impuestos porque dijo que toda la plata que hacía la hacía de Rusia y es como que dijo que los mexicanos tendrían que agradecerle a ella de que está dejando su plata en México. La semana pasada recibí mucho hate. Me dijeron que me fuera de México. Pues soy migrante de Rusia, llevo más de 6 años fuera de allá y 2 años viviendo en México. Mi dinero viene de Rusia, literalmente traigo dinero de Rusia a México. No trabajo aquí y por ley no puedo pagar el impuesto sobre la renta en México. Y ustedes me piden que pague impuestos, o sea, una parte de mis ingresos. Pero yo dejo aquí el 100%, no una parte, todo. Y se lo dejo a ustedes. Pago renta a un mexicano, compro tacos a un mexicano, me suben precios también mexicanos. Yo no solo pago, yo dejo todo mi dinero en este país. Y si tú sientes que te quitan algo, pregúntate, ¿qué puedes ofrecer a personas como yo que sí quieren comprar? Adicionalmente, medios como El Debate y El Imparcial reportaron que en redes sociales algunos la criticaron por estar embarazada y en ese momento también tuvo una polémica. México está en el radar del mundo. Y no lo digo yo, lo dicen los números. Tan solo en el 2024, más de 42 millones de turistas internacionales llegaron al país. Y para 2025 se estima superar los 45 millones. Cancún, Ciudad de México y Los Cabos son imanes de visitantes que quieren experimentar lo que solo México ofrece: cultura, sabor y calidez. Y esto es una cifra histórica, es 7% más alto que lo que ocurrió el año pasado. Y hoy ya estamos por arriba de los niveles prepandemia, que fueron 22 millones. Para tener una referencia, o sea, este es un sector que sí ha venido recuperándose, yo te diría, de manera muy rápida. En términos de ingreso, también estamos 6% arriba de lo que todos estos viajeros dejaron en el país. Este año, lo que llevamos enero,
junio tenemos casi 19,000 millones de dólares que entraron por gasto de estas personas que llegaron al país. Pero claramente no se trata solo de playas, de turismo, de tacos, de gastronomía. Hoy México es el fenómeno cultural de Internet. Cada semana, influencers, extranjeros y celebridades se vuelven virales tan solo por hablar de México. Hace muy poco ocurrió el caso en el que Ibai hizo un mundial de desayunos en los cuales se enfrentó México y Perú. Y se armó una polémica al respecto. Eso lo vamos a abordar en otro video. Si te interesa, déjame en los comentarios, así yo ya sé. Pero tan solo es un ejemplo de por qué México enamora y no cualquiera puede resistirse. Al principio mostramos el caso de la Lady Rusa, que es una rusa que hace 6 años está viviendo en México, trabaja como freelancer en Rusia y solamente está viviendo en México, gracias a que tiene la residencia. Y eso es algo que está pasando con muchos extranjeros que trabajan como freelancers. Todo esto ocurrió más o menos en la época de la pandemia, cuando muchos trabajos empezaron a delegar desde la casa. Eso hizo que muchas personas pudieran trabajar en otros países. Y México se volvió el lugar de los freelancers por excelencia, o también llamados nómadas digitales. Tenemos otro caso también, el caso de la rusa que buscaba esposo. Hermosa mujer rusa busca esposo en Latinoamérica y no es exigente. Una joven de nacionalidad rusa se hizo viral en redes sociales por buscar esposo en la Ciudad de México. La joven caminó mostrando un letrero en el que se podía leer la frase buscando un marido. Y como era de esperarse, llamó rápidamente la atención en las calles y en redes sociales. La chica llamada Anita Boroveva tiene como nombre de usuario en la red social TikTok Rusa en CDMX. Esta joven realiza contenido basado en su vida como rusa viviendo en la Ciudad de México. Su perfil ya cuenta con más de 1.5 millones de seguidores, aunque su contenido más viral es en el que sale a las calles de la Ciudad de México con un letrero llamativo. Este video muestra varias cosas. Primero, que los influencers ven un futuro en México, especialmente en la Ciudad de México. Segundo, que los extranjeros ven que pueden tener una vida mucho más tranquila en México que en sus respectivos países. Y tercero, que también se crean nuevas familias. Caso número 3. Japoneses enamorados de México. Lo mismo pasa con los japoneses. Cada vez hay más japoneses hablando con el acento mexicano, aprendiendo el acento, la cultura. ¿Pero por qué? ¿Por qué pasa esto con los japoneses? ¿Qué tiene que ver Japón con México? Ahí va. Pero después de ingresar a la universidad, yo me enamoré en México más que España. Así yo había teniendo poco a poco interés más en México, y aún recuerdo bien cuando fui primeramente a México. En ese momento fui a Cancún. Y pues fue muy maravilloso todo, el mar y la gente y el ambiente y todo me encantó. Y después de un año fui a Ciudad de México para aprender español por un año. En ese momento también conocí a muchos mexicanos y pues más largo tiempo, así que yo pude también tener muchas buenas experiencias en Ciudad de México. Y esas experiencias de México, la cultura mexicana y pues país México, me cautivó el corazón, así que pues ya ahora me gusta mucho México. Caso número 4. Los estadounidenses. Aunque está la creencia popular de que los mexicanos son los que están saltando el muro para ir a Estados Unidos, la realidad es que actualmente pasa todo lo contrario. Los estadounidenses están yendo a México a vivir. ¿Y por qué pasa esto? Bueno, ellos ganan un salario en dólares que en Estados Unidos les alcanza para vivir el día a día, pero en México ese dinero les alcanzaba para mucho más. Claro, esto creó varios problemas como la gentrificación, que se ha hablado mucho este último tiempo, pero eso no cambia el motivo de que muchos norteamericanos fueron y eligieron México como su destino de vida.
Ambos decidieron cambiar Texas por Oaxaca para comprar una casa y vivir, dicen, el sueño mexicano. Todo tras el cambio de gobierno en Estados Unidos. Esta política de Trump es muy problemática. Como ellos, cientos de personas de otros países deciden adquirir inmuebles en México, donde según cifras de WeBook Realty, de 96 viviendas vendidas diariamente a extranjeros, 60 son para estadounidenses. De 96 viviendas que se venden, 66 son de estadounidenses, los que las compran. Es decir que más del 50% de los que compran propiedades son norteamericanos, son estadounidenses. Mejor dicho, ¿no? Norteamericanos está mal dicho. Verónica trabaja en una inmobiliaria y asegura que en el último año las ventas a extranjeros se elevaron hasta en 18%, siendo la Ciudad de México uno de los sitios preferidos. Estamos viendo que tienen interés en adquirir justamente propiedades en nuestro país, ¿no? Porque así les conviene económicamente. Pero el que foráneos prefieran vivir en México encarece servicios y transforma comunidades. Aquí tienes que aprender a hablar inglés porque si no, no te contratan. No siento que esté mal que vengan extranjeros, pero tampoco está bien que aumentan los precios, porque aquí en mi negocio al menos han aumentado los precios. Las consecuencias para México no solo son negativas, la presencia de extranjeros también genera derrama económica y nuevos empleos. Tiene sus pros y sus contras. Creo que todo es un equilibrio y además, pues bueno, hay nuevos ingresos por situaciones comerciales. Un fenómeno llamado gentrificación que genera diversas consecuencias económicas, mientras que para los que llegan es la oportunidad de iniciar un nuevo hogar. Pero más allá de la polémica y el debate si está bien o si está mal, podemos ver que miles de estadounidenses ya no ven a México como un lugar de paso, sino que lo ven como un lugar de estadía permanente. Lo que vemos en México no es solo un destino turístico, sino más bien estamos hablando de un fenómeno mundial. Todos quieren venir, vivir, probar y hasta casarse aquí. Desde la rusa que se queja del ruido, hasta los japoneses que aprenden español, pasando por los estadounidenses que se mudan, todos confirman lo mismo. México está de moda. Si algo hace que México esté en la mira del mundo, es su cultura. Y hablemos claro, la cultura mexicana no se limita a los muros de los museos. Está en la calle, en los mercados, en las plazas, en cada fiesta y en cada mesa. Es un patrimonio vivo que se respira todos los días. La gastronomía mexicana fue declarada Patrimonio de la Humanidad por la UNESCO. No estamos hablando solo de sabor, estamos hablando de identidad. Tacos, el mole, el tequila y la cerveza mexicana son emblemas que representan a México mundialmente. Donde hay un mexicano hay fiesta, y donde hay fiesta hay comida. Sebas, why are you crying? No, it's the Tell best me, why are you crying? It's the best food I've ever had in my life. Really? In my life. And you're crying because of that? Es que un japonés puede comer ramen en Tokio, un ruso tomar vodka en Moscú, pero dales un taco del pastor con su salsa picosita y se les olvida a todo el mundo. Si no, miren a este ponja comiendo un taco. Itadakimasu. ¡Qué rico! Delicioso. I use it. Itadakimasu. I love it. Te amo mucho. First, I use it. Second, I use it. Come todo.
Here we go. This also, I love it. There's nothing. There's nothing, but I eat it. And oh my god. But it's okay. But it's okay. Yeah. It's good, it's good. So yummy. Soy tu ex, el último de tus amores. No respondía si me moría, tú me tenías y no sabías. Y si hablamos de música, México no se queda atrás. El mariachi, símbolo nacional, también es patrimonio de la humanidad. El huapango, lo que le molestaba tanto a la lady rusa, los sones, las rancheras, forman parte de un legado que sigue vivo en cada generación. Pero lo sorprendente es que en pleno 2026, el regional mexicano domina los rankings del Billboard. Artistas mexicanos están superando en reproducciones a grandes de la música global. Y eso no es casualidad, es poder cultural. Y como ven, hasta en el cine y las series México brilla. Películas como Coco de Disney llevaron al mundo entero a celebrar el Día de los Muertos, mostrando la belleza de una tradición única. También series controversiales como Narcos pusieron al país en el centro de la conversación internacional. Y cada vez más directores y actores mexicanos están triunfando en Hollywood, como por ejemplo el que hizo la voz del burro de Shrek, Eugenio Derbez, mostrando que la cultura mexicana no es solo local, sino que es un movimiento global. ¿Vodka o tequila? La respuesta es fácil. Tequila. Es que cuando alguien critica la cultura o dice que la música es ruido, en realidad lo que muestra es ignorancia y que no entiende que esto es mucho más profundo de lo que se ve. Porque no es solo música, no es solo ruido, sino que es identidad, comunidad, celebración, resistencia y alegría. Y lo más curioso es que al final los que más critican terminan bailando al ritmo de México, porque resistirse a esta cultura es imposible. Cosas raras que hacen los mexicanos. Bañarse diario. Francesa critica a los mexicanos por bañarse diario. México no es un buen país. Mira, los argentinos son buena gente, los peruanos son buena gente, los chilenos son buena gente, los mexicanos no a todos. O sea, me tenéis soy, sí que te van a poner un puto... La foto de Rivers ahí. Rivers y Ari, mis reinas. Dais A mí me van a funar por esto, pero yo creo que la comida mexicana está sobrevalorada. No está. ¿Qué pensás vos? No está. ¡Me estés insultando! ¡No me estés insultando, negro! ¡No me estés insultando, primero! ¡A huevo! Aquella gente que no quiera ver que existe un problema en México, me parece perfecto. Ellos lo consideran así, creen que pueden andar por su país libremente, que no hay ningún tipo de violencia y que no ocurre nada. Pues cada uno vive en los mundos de Yuppie que le da la gana. Si ellos quieren vivir en un mundo de unicornios y transversal con nubecitas blancas, cada cual que haga lo que quiera. Para mí, México es el país más peligroso del mundo sin estar en guerra directa. Y me iré a la taquería más roñosa de México a disfrutar de un buen taco. Pero lo haré a mi manera. Claramente se ve que México tiene graves problemas, empezando por la inseguridad. ¿Qué percepción tienen de los mexicanos? Bastante pesados.
Sí, bastante pesados, algunos bastante pesados. verdad te lo digo. Sí, no, dime, eso es justo lo que queremos escuchar. Bastante pesados. ¿En qué sentido? Es como tipo le decís no y no entienden. Si una persona blanca viene a México, la reciben con los brazos abiertos. Pero si una persona de piel morena migra, bueno, para empezar te ponen un montón de requisitos para poder hacer. No hay cancelación más efectiva que las que hacen los mexicanos. Si en México a ti te cancelan y punto, descancelada no hay. No es como que te cancelan, eres cantante, sacas una canción que les gusta y te van a descancelar, ¿no? O sea, cancelado forever. Algo curioso es que en todos los países del mundo existen críticas internas, críticas propias a su propio país. Y a veces esas críticas son mucho más duras de lo que imaginamos. Por ejemplo, Francia. Los franceses critican constantemente a sus propios gobernantes, a los altos impuestos e incluso a su propio sistema de transporte. Ellos mismos bromean que su país está lleno de huelgas y que es un caos total. Sin embargo, nadie cuestiona que Francia sea una potencia mundial, cultural y turística. Ejemplo número 2, Estados Unidos. En Estados Unidos muchos ciudadanos se burlan de la comida rápida. Es más, Michael Moore, el periodista, hizo todo un documental acerca de lo mal que comían los norteamericanos. Hacen memes de que desayunan hamburguesas, que un refresco en McDonald's puede ser de 1 litro, de que la salud es muy cara, critican el fast food. Y a pesar de todo, eso no hace que la hamburguesa deje de ser un ícono mundial. Ejemplo número 3. Italia. Los italianos discuten entre ellos si ponerle ananá o no a la pizza. Los británicos se ríen de que su comida es aburrida y que su clima es siempre gris. En Japón hay debates internos sobre la pérdida de la cultura japonesa entrando a la modernidad. Es decir, en todos lados existe la crítica. Entonces, ¿por qué a los mexicanos les molesta tanto que un extranjero hable mal de ellos, que critique su música, su cultura o su comida? Como dice la chica, en México no hay descancelada. Una vez que te hicieron la cruz, no entras más. Y eso pasa porque la identidad mexicana no es un producto de consumo, es un sentimiento. Como dije al principio con el caso de la Lady Rusa, esta muchacha no ve que va mucho más allá de simple música. Los mexicanos aman lo que son, aman su fiesta, su comida. Y cuando viene un extranjero de afuera y critica ese estilo de vida, es básicamente como si le estuviera golpeando en el corazón. Así que antes de criticar a México, pensalo 2 veces, porque ya hay varios influencers que los están rajando. La verdad que me puse triste porque pensé, ¿será realmente que ya no somos bienvenidos en México? Yo insisto que en Europa y en general en todo el mundo lucran con la imagen de México. Halo, Loite, ¿cómo están? Con mis compañeros del trabajo vamos a ir al boliche y estábamos justamente decidiendo a qué boliche ir. Mandaron varias opciones y en eso una compañera de mi equipo me dijo: oye Emilio, este boliche es muy bueno, tiene un restaurante de comida mexicana. Desde ahí la cosa ya me sabía mal, porque para los que no sepan, en Alemania y en general en Europa, en los supermercados y en muchas partes, si le ponen jalapeño, si le ponen maíz o nomás por vender más, dicen que tal producto es mexicano. Pues resulta que este boliche tiene un restaurante que se llama Marielitas. Y a ver, yo no tengo absolutamente nada en contra de estos restaurantes, porque en sí creo que la comida no es mala. Así son la mayoría de restaurantes mexicanos aquí en Alemania. No son malos, pero tampoco son mexicanos. Y es que lo que me preocupa un poco es que los alemanes en serio crean que esta es la comida mexicana, porque a mí genuinamente me lo han preguntado mis compañeros. Me ha tocado que llegan todos emocionados diciéndome: mire Emilio, compré este platillo de comida mexicana. Y yo le digo: seguramente está bueno, pero eso no es tan auténtico que digamos. México está de moda y conquista con cifras el turismo internacional. En lo que va del 2025, nuestro país recibió 47.4 millones de visitantes y 23.4 millones de turistas. Todo el mundo me dice: ¿de dónde eres? De México. Wow, México, es que México es... Somos el único país, y esto es para que toda nuestra audiencia de hoy lo escuche muy bien. Todo nuestro país está de moda, todo el país. No somos París, que está de moda París, no Francia. No es Tokio, que está de moda Tokio y no todo Japón. No es Italia, que está de moda la comida italiana.
México está de moda de punta a punta, de este a oeste, de norte a sur y todo el país. Y somos un país que está de moda en el mundo. México está de moda en el mundo. Ok, gracias, presidente. Todo el mundo quiere venir a visitar México. Lo vemos todos los días en redes, extranjeros bailando cumbias en bodas mexicanas, europeos intentando aguantar el picante y asiáticos aprendiendo español con frases mexicanas. México se volvió tendencia, pero no cualquiera, una tendencia mundial.